Ahakuba ekirikumanyisa babahandiikira kubi, kwonka nimuza kunsaasira. Owaahandiika bumwe naashobyamu kakye. Abaana abu yaaziire omu diini mwebare munonga. Tugyende mporampora. Twineyo ab'emabe abaamuziire omu diini. Mporampora nimuza kunsaasira haagira ahu naateganisibwa n'omu rurimi, nikimanyisa ngu okuhandiika obumwe nikuba kwakutabonera. Abaana tubari aho tugyende omu maisho. Yeta abandi. Ab'eka y'omubuurizi Ndeebesa Ab'eka y'omubuurizi Ndeebesa Ab'eka y'omubuurizi Ndeebesa Nibaabo webare munonga Abamwe Youth Abamwe Youth Group Kikagate Town Council. Agira Yesu gwe. Murahuke. Oba Yesu gye. Hey, n'aha bampa abaana abarikumweta nyina Rubi. Ona tikyakyagiireho? Ekyo kyakyagiireho. Ab'eka ya Leewi tugumisirize. Ab'eka ya Leewi tugumisirize. Batwekye ebimuri kyabo. Ab'eka ya Leewi tugumisirize. Mushomesa Mushomesa Justus niiwe oineho ekimuri in special. Mushomesa Mister Justus niiwe oineho ekimuri. Kirahisye. Webare munonga. Tugyende mpora. Twineyo ekimuri kya Mister Sidraka Amoni. Ekanisa ei abaire naheerezamu niyo egyo. Bebembeirwe Muhikirwa. Mwebare. Mwebare munonga. Ahi ekanisa yabaire naheerezamu. Ekimuri ky'abasanzire in special. Ekimuri ky'abasanzire n'abayaha okukweta ngu oine ekimuri ogyende omu maisho. Ekimuri ky'abasanzire mwebare mwebare. Aba bodaboda ei abaire arimu nanga shi guruupu egyo ei abaire arimu, Bodaboda Kitezo Development Group, naimwe mwesotinga. Murindeho, murindeho aba bodaboda abasanzire ni baabo. Webare, teekayo, teekayo. Webare kimuri ekyo. Aba bodaboda Kitezo Development Group omu kitiinisa. Aba bodaboda Kitezo Development Group omu kitiinisa buri omwe ekimuri buri omwe ekimuri omu kitiinisa aba bodaboda ku haraabe hariyo ekimuri ndaba waaha ondipootingire ngire ngu hariyo ekimuri kiti mbaase okushoma omu kitiinisa ku haraabe hariyo ekimuri. Aba bodaboda muri baingi mwebare munonga. Bodaboda egyo abaire nakwatanisa nayo omu muringo gw'omutaano. Mukama abampeere omugisha. Abantu bakiira na narebera aho buseeri aho omwahuri atakaza enyima y'abantu omwe akagumayo mwakiire omwahuri. Ahakuba eshaaha egi turiyo nituza kwakiira ekimuri eky'aba gavumenti kwonka niinyenda ntakakyakiire. Mbanze mareyo ebimuri ebindi byona ndabaho aha, ku oraabe oineyo ekimuri, ku oraabe oineyo ekimuri, nitukyakiira omu kitiinisa. Aha aba bodaboda mwabayo, ku haraabe hariyo guruupu endiijo eya bodaboda ahakuba aha twineho guruupusi nyingi za bodaboda, naimwe mwaba mwineyo ekimuri ninkyakiira. Guruupusi ezindi za bodaboda naimwe nimbakiira mwokuba muriyo. Kare. Ah, Twineyo ekimuri kya ba mwana ow'eka nikwo ndikureeba kihandiikire aha ogwo tinamumanya Ah, nk'oku yakihandiika n'eki yanamanyisa ba mwana ow'eka ba mwana ow'eka oba n'ow'eka egi nikwo akapapura kaija ku kiraabe kiriyo ninkyakiira aha mpora mpora mwebare munonga Twakwakira tugende oburangi omu maisho bukasigaire. Eh, Reeba ije ku twineyo ekindi ekimuri ab'eka ya ab'eka ya Kanyaasi ab'eka ya Mister Kanyaasi Ekimuri omu kitiinisa okuruga Kabungo. Ab'eka ya Mister Kanyansi okuruga Kabungo baine ekimuri kandi muriyo nimubimpa aha kwonka nindeeba mutakubireeta baakitaireyo. Mwebare munonga. Ninteekateeka ebimuri ebi mwampa. Byabayo ndiyo ninyija kwakiira in special government omu kitiinisa then tukurasyeho eky'ekanisa. Aba gavumenti abebembeirwe chairman wa LCG Kigarama twineyo Mister Kansara waitu Mister Byabashaija aha town council n'abandi mwena. Abeebembezi ba gavumenti omu kitiinisa. Abeebembezi ba gavumenti omu kitiinisa. Microphone ezo muzishabire tiza murembe. Aba gavumenti, abeebembezi ba gavumenti omu kitiinisa mwebare munonga. Tugyende omu maisho, haine owanshaba ngu aineyo ekimuri kweta ishe ngu ni taata. Ogwo mwana orikumweta taata we ija oteho ekimuri, tindakikwatireyo. Ogwo mwana orikumweta ngu ni taata we nanga shi naamweta ishe, ekimuri ekyo kiteyo. Ebimuri, ebimuri byaweyo. Mwebare munonga tinkwenda nkwatirire ekimuri kyona kyona omu kitiinisa. Owasigazayo ekimuri noza kukindabyayo nanga okirabye aha mushaija ogwo omubuurizi omu kitiinisa naza kuba nakyakiira kandi oine ebahaasa. Omu muringo gw'omutaano yoona gyendetere aha nanga shi gikwase Mister Emmanuel Katareba. Oine condolence message omu muringo gw'omutaano nayo tugyakiire. Kyakikwayo omu maraka mpora mpora shi ah. Kyakitwara omu maraka mukyendezeho. Mwebare munonga. Ah, ekimuri ky'ekanisa nikyo kyasigara. Nayenda omu maraka bakyendezeho. Mbanze nyongyere mbamanyise omukuba hariyo ekimuri. Omu muringo gw'omutaano eki tutayakiira, ija aha obaase kuripotinga ogire ngu ekimuri kyangye mwakikwatirayo, nitukyakiira. Twine omwami Mister Mister Taremwa John oriyo nookuba omu shaaha egi nka sekuritare w'omukoro ogu. Niinyenda omanyise ahu oyemereire bariyo nibambuuza ngu ori nkahi. Sekuritare yemerera aha niwe ogu waaba oine obutumwa bwona bwona oba ki condolence message. Gimuhitsye omu kitiinisa nanga shi ogimpitsye nanga ogihitsye Mister Manuel Paatareho naija kugyakiira. Tukwakiira ekimuri ky'ekanisa omu kitiinisa omu maraka marungi. Mwebare munonga. Kyakikwaya omu maraka marungi. Obwe ndiyo nimanyisa ngu mbe nimpika omubuurizi ndikumuha aka microphone niwe araba controlling. Naaba ningamba omu maraka marungi nooreeta makye makye ndikutambura then naamuhika nookyendeeza. Webare munonga webare. Mukama asiimwe ab'eishe-emwe. Haleluya! Mukama waitu asiimwe. N'ahabw'ekyo abantu ba Mukama mwena mukurikyeyo okwija kukwatanisa naitwe ahabw'okushendekyereza omubiri gwa munywani waitu, omwana waitu, kandi omuheereza wa Ruhanga okozire n'obweziriki akahitsya aha muheru akahendera gye. Mbwenu ekimuri eky'ekanisa Ati abantu twena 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 abari aha nitwe ngira ki? Nitwe kanisa. Kandi ekyatureeta aha, twija kukwatanisa n'eka egi kugira ngu etaferwa omuntu, ekagaruka ekaferwa n'ebigira ki? Ee, ekagaruka ekaferwa n'ebintu. Mbwenu eky'emitwaro yaawe etaano nk'oku Ruhanga akuhaire omugisha, eky'emitwaro ebiri, eky'omutwaro, eky'enkumi zingahi, oku Ruhanga akuhaire omugira ki? Akuhaire omugisha n'okwija kukwatanisa n'eka egi kugikwatiraho. Mbwenu enshaho baazitebeekanise ziri aha. Muzitebeekanise ezi enshaho ezi naabagambira. Haza oine yunifoomu wenka niwe arikuza kurabamu. Mbwenu itwe twaza kwemerera ababuurizi, ababuurizi abari aha, abaahuri abari aha, nk'omwana waanyu owaaherize kuruga omu magara g'ensi egi, itwe twaza kwemerera reero tubanze tutendereze munonga. Twamara kutendereza, tuza kweshongora ekyeshongoro eky'igana kinaana na kimwe. Reero barikurabamu nibaakiira ekimuri ekyo. Mwemerere, mwemerere abaheereza. Haza ku harikwemerera harimu n'abakazi baabo hati. Mbwenu abo boona ni tiimu emwe ebaire neekwatanisa n'ow'eishe-emwe ogwo. Tumuti tendereza Yesu, Yesu mwana gwande, Mukama webare. Twemanziza twebaza Yesu, Tugire n'obusinge. Tendereza mwana. Entemerezi ningira ngu ababuurizi, ababuurizi, abakebezi, Aha murundi ogu niinyenda ababuurizi entemerezi nitwe turazikwate. Aha murundi ogu ababuurizi mwije tukwate entemerezi tube nitwe twarabamu.